Hello, dzisiaj mamy 17 październik 2025, a jest godzina chyba 9 wieczorem. Dzisiaj było świętowanie jesieni, taka impreza dla pracowników Reykjaviku Borg, dla miasta Reykjavik. Z naszego miejsca pracy było niewiele osób, ale ludzie się świetnie bawili, młodzi, starzy. Żałuję, że wcześniej opuszczałam dużo takich imprez, przynajmniej na koniec. Trzeba wykorzystać. Mam jeszcze 20 minut do autobusu. Nie wiem, czy HM jest jeszcze otwarty. Przejdę się zobaczyć. Przyjemny wieczór, jest ciepło, mnóstwo ludzi na ulicy, wracają po imprezach. Nú aldrei tími til að fagna og gera vel við sig. Ég veit að þið gerir það. Þið eru auðvitað alveg frábært starfsfólk sem er að veita yfir